Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún báiyainde koumor hédmot gorór, Allah tabaraka wa taala onorar hédmotore kobul gorí louk. Zedúne koumor opozit gorór, koumor nam diyóre, onorare Allah taala hálak gorouk. Bas, dua yián goríba de. Te yián tu uggwá añárar Muhammod Iliyas buli hoiyóre hotá ekkán tullíye. Yián añárattu buzón sa, buzí baade añárattu yiánoré talac gorón sa. Ar zedún báiyainde koumor hédmot goródde báiyain ókkol asó, onoráttu rai mocuwara don sa. Ki buli hoilé, decór bútore baáre zedún manúic ókkol, añárar báiyain ókkol mehénnot gorér, iínoré añárattún izzot ehteram gorá foribó sobse foila. Tóile tarár mocuwara loiyóre añárattú sola foribó. Te añára ehón kessú kessú mocuwara fúnidde, onorá ze torika loiyóre thiañ foicá taráre modot gorór, te iínor mazé fásad ór, thanathaní gorér, héndilla yó bout dhílla hotá ókkol fúnir. Hon maincóttu fúnidde, ziín imandar manúic ókkol asé, ítarattúno fúnira. Yiántu Muhammod Iliyas buli hoiyóre uggwá, tuáñrar bái Muhammod Iliyas buli hoi, hotá ekkán hoó tulí diya. Ze farar gún hé farat thiañ foicá tulí decór mazé modot goró. Toi manúic eçe bicí dukkót héng hoóra. Toi dukkót ar hoóñtte cúkkot accíl né? Ar honótte cúkkot no accíl toó. E dukke dukke, dukke dukke, cúkke cúkke, aijja dukke dukke, dur foijjonto aijja no sókka buzí diri. Kiyólla? Nizor feélor duara, nizor amolor duara. Toi añárattú iín beggún buzá foribó. Duk aré faibó, iínor mazé añárattú entezar gorá foribó. Salon loi zendilla saler, sale, héndilla saliyóre hosara beggún Allaye de asé basí féler. Koumor hosarar naforman zendilla asé beggún basí féler. Yiánor uore iman ano goi. Tuáñr bái ende zulum hár, añár bái ende zulum hár, añár fuainde zulum hár, iín no. Allaye basí féler de iín. Amattú mar feçottú óiyoró, óiyo fán gorí nela foribó. Toi Allaye kobul goríbo de. Koum buli hoiyóre kobul goríbo de. Allaré manoinna ówa foribó. Hókum manoinna ówa foribó. Toi zibá niki hotá uggwá tuléra, ze farar gún hé farattú thiañ tulíyoró, onorá híba de asé torika bano, ze farar manúic hé farar tún esla gorá foribó, hítara hoóiyoró, ze zettóran faro éttoran modot goró, modot hoçé goittá? Mogoré goittá, tabbere goittá, dalalore goittá, hoçé goittá? Tabbe dalal aró beci ói zaibo. Toi ze hammanor mazé onorá dóijjo, ze rosígan dóijjo, rosí híyanor mazé beggúnottú hát diya foredde. Doogói, no doogói, beggún ek abas diya foredde. Ze farar gún hé farar tulok, cúkuriya. Yiánor mazé aññí yó rait dilam. Mogor hondilla gorí torika, fitna hótom goríbar torika hondilla. Masalan, Mondur elakar mazé 112 gán no hogán fara asé falla, naki 30 gán hoói no fari, añára de honó no hoói no fari. Héndilla Busidong elakar mazé asé, héndilla Rasidong elakar mazé asé. Fottí farar hín, fottí faralla uggwá uggwá kut bano. Fottí faralla uggwá uggwá kut banaita hoóidde. Ziín niki añárar morkos, morkos asé, Islami morkos asé. Ei Islami morkosottún fottí faralla uggwá uggwá kut bano. Ze farar hín hé farat, hé farattú tulíyoró e kut íba ma boribo. Masalan, Dudain. Dudaingor lagó kut, holom borómma foijjé Dudain. Híano zanai diya foribó. Faijjaré. Héndilla Naribil hombara, holom borot foijjé, yián zanai diya foribó. Borgabil holom borot foijjé, Soddir holom borot foijjé. Héndilla kut loliyóre onora lombor bano. Guruf ókkol banai do. Ze faragún hé farat. Tóile mac thiañ zodi tulódde óile, mace mace thiañ tulódde óile, ze zettáran uçé, ze farattú zettáran uçé, héttaran kúçi bama bori dibou. Sóoddile, sóoddila kúçomma bori dibou. Borgabille, borgabille foran foijjé, foran foijjé kúçomma bori dibou. Tóile ze honó kiyóttu zodi mone hoódde hondilla añára farattú thiañ tulilam, tóile thiañgún foóñsiyé né, foóñsa diyé né, héen zodi fusár goródde óile, morkozor mazé uggúa zimmadar táa foribó. Tóile hoibó de hondilla foran foijjé manúic uggúaye, hoóde añára farar kúçot mazé thiañ hodún goillé, dóro 1 lak thiañ goillé, yáto 50,000 thiañ goillé. Zodi hoói diyé de óile, eçé ar fúrai giyé goi, hotá fítna fúrai giyé goi. Amattú kessú maincé hoódde 1 lak thiañ noóile nolor. Foóñsai nofarér, 2 mac amar zoma goijjé, oón goijjé, ite hái felér, ite loi felér, ín hotá ar nuaibó. Fítna fasad ín hótom ói zaibó goi. Hétolla onora zedún niki fara asé, Mondu elakar mazé zedún fara asé, hé, Busidong elakar zedún fara asé, Rasidong fara, zedún niki fara asé, fottí fara fara uggúa uggúa guruf banai do, ziíne modot gorér Allar rastar mazé. Híin morkozottú uggúa uggúa kút do. Híbaye tuliyóre e morkozor mazé foóñsa diboi. Fúrai giyé goi. Baiththá ham. Eçé amattú folana de bóle, uti bóle thiañ háiye de, ite eén goijjé de, uti oón goijjé de, ín kiyólla gorá forer? Ín kiyólla gorá forer? Ín fítna kiyólla gorá forer? Zetará di felibó, itará di felibó. Nodibó de itará baijjá nodibó. Ziíne Allah, Allar Rosul siner, híte dibó. Nodibó de itará baijjá nodibó. Manúic ziín gumra ói giyé goi, híinore zodi Kuran Córif, Hádis Córif beggún baçiyóre hábai de dóiliyo, tará nobonibó. Ziín boinno, ziín Allar Rosulor sinor, hókumore manor, híine goró. Uínore hoiddé no. Hosara ókkol ziín asé, híin hosara ziín niki óiye, híinore hoiddé no. Híin sáf gorí felibó Allaye. Te Allaye beggúnore hedayot douk. Torika ekkán banai de onnán beci cúndor óibo. Fara fara hoódde, faijja faijja hoódde, yíano cúndor óibo fán lager. Mor mocuwarar mazé yían aiyér. Te onora hon torika loiyóre banai diba de, age yían torika banai do. Ar folana biyaram óiye, uitattú eén óiye, uitattú fuñdottú lou aiyér, uitattú eén óiye, ín nohoiyó ar. Ziín gorá fore, morkozottú goríbo. Morkoze nozor dibo héçe. Morkozor manúic héçe asé. Te hétolla onora beggún ek torika loiyóre, ek rosi loiyóre soliyóre zodi tuáñra zodde óile Allar rahmot onorar uore nazil óibo. Ehón bar mulukot zargói, uikká zargói, iín fikir fúta nogoijjó. Iín hosara zargói de. Mori zagói, híin ehón dua fúta nogoijjó. Ziín asé, híinor hédmot goró. Ziín saillé ói zargói, híinor Allar rahmot ítarar uore aibó, incáallah. Onora híinor hédmot goró. Hosara gúnor hédmot nogoijjó. Ziínottún iman komzur óiye, bidec zargói, manúic híinor hotá fúta nohoiyó. Bidecóttu kúci óiye, hoiyóre no, kúci óiye zodi Arkanor zominot mehénot gorédde baindalla zodi gar mehénotor foicá zodi dháledde óile íba lo, íbar izzot goró, íbar ehteram goró. Zodi nogorédde óile koum fúta no, koum fúta nohoiyó híinore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.